Azul fell-awen. Tanemmirt-nwen i la conférence-agi. D tajmilt ahat as-yuɣalen i Mulud Mɛemmri, yuklal nnig waya. Acu, tanemmirt i tdukli-agi, le club scientifique i d-yurganizin annect-a, tanemmirt i kunwi i d-ifkan awal-nwen. Donc, asentel neɣ asuji yella-d f tutlayt n tyemmat. Nebɣa ad d-nefk d acu nwala, parce que tutlayt n tyemmat txuṣṣ, d tayemmat i tt-iselḥayen, d isem-is i d awal-is. Mi ara d-nwali dakken deg tmura n Leqbayel, llant les régions, akka d akka d-nini Bgayet, tettmeslay s taɛrabt, gar Lexmis d dinat, d la place Gueydon s trumit, bɣiɣ ad d-iniɣ, est-ce que annect-agi ça représente pas un danger i tutlayt n tyemmat? Neɛlem daɣen ma d-nefk asteqsi, d acu-tt tutlayt n tyemmat? Ilaq ad neḥṣu d akken nefka-d asteqsi f l'identité linguistique. Donc, nebɣa ad d-iniɣ, d acu-tt tutlayt n tyemmat au milieu scolaire, anda-t umkan-is deg milieu scolaire. Mi ara d-nernu asteqsi nniḍen, acḥal aya tetranci, tetranci tutlayt n tyemmat, tettwala deg uɣerbaz tleḥḥu. S le caractère ariḍa ur d-nufi ara s wacu s ara tt-naru. Neɣ tira tumrist-agi i d-tmeslayeḍ akka, ariḍa ur tt-nwala ara, ma d-mazal deg Tizi Wezzu neɣ deg Bgayet, tella lemgirda d tameqqrant. Tanemmirt-ik, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tayeḍ, d wayeḍ. Wissen amek? D-iniɣ tanemmirt i yiselmaden ay d-iwwin akka asarag-ayni. Mass Ǧamal i d-imeslayen, yeɛni, ɣef uselmed n tutlayt tamaziɣt, d aya, au niveau national. Ba akka d-iniɣ, yeɛni, ahat d ayen i neẓra kan ilindi nruḥ nexdem les stages. Tamaziɣt. Nruḥ ad nesselmed, nufa iselmaden i d-iffɣen dagi deg tesdawit, les anciens. D wayen i newwi nekkni s-ayni, nemxalaf deg waṭas. Ala dɣa ugur amenzu ad d-nini ayen yeɛnan tira. Ugur wis sin ayen yeɛnan tajerrumt. Nufa ayen i d-neqqar nekkni, ad s-d-iniɣ nekki amek. Ad d-iniɣ nekki ɣriɣ akka ɛla xaṭer nekki d ccix d l'ancien fell-i, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ɣur-s i xeddmeɣ stage. Nekk ḥwajeɣ tazmilt, obligé ad s-iniɣ ayen i d-yenna. Ma yella ẓriɣ wayen i ɣriɣ d ayen i ur ẓriɣ ara amek. Aseqsi wis sin, ayen yeɛnan s wacu. S wacu ara nesselmed? Ma yella aselmed n tutlayt aya tamaziɣt, ma yella d ayen yeɛnan, acku ma nenna-d tutlayt, aselmed n tutlayt, ma yella ḥaca tajerrumt i yellan deg tutlayt. Voilà, tanemmirt. Azul fell-awen. Ferḥeɣ nezzeh mi ḥeḍreɣ ass-a yid-wen la conférence, asarag ɣef tutlayt tayemmat. Sɛiɣ kan sin n yisteqsiyen, ad ten-nebḍu ilmend akken d-win asarag, Mass Zirem Ajaɛud, sin n yisteqsiyen imezwura i kunwi. Neẓra-d Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri, yura ayen yerzan tasekla. Yura ungalen, yura ungalen uɣalen taggara d isura. Ɣef tutlayt, yura kan snat leḥwayeǧ i nessen nekkni, amawal d tjerrumt. D acu i d iswi-nsen? Wa d asteqsi amezwaru. Asteqsi wis sin, bɣiɣ ad kemmleɣ daɣ deg ubrid-a ɣef Dda Lmulud. Acimi almi d aseggas-agi aneggaru i t-id-mmektan deg ṣṣila, xedmen-as tajmilt? Amek i tettwaliḍ kečči tamuɣli-inek? Ma yella i Mass Ixlufi, ad s-d-fkeɣ sin yisteqsiyen. Ad d-smektiɣ ayen i d-yenna Mass Aǧawuṭ, yenna-ak yura Tawrirt n yettwattun, almi d ayen ttun-aɣ medden, nekkni daɣen i nettu iman-nneɣ. Asteqsi d wayini, acimi tura deg ubrid qqimen-d ḥaca iselmaden yettnaɣen ɣef tmaziɣt, deg berra neɣ timetti, timetti d nettat i yesselḥawen tutlayt, timetti tɣab, ɣur-sen tefra, tamaziɣt fkan-tt-id, meɛna d uguren akk, deg tama nniḍen ur tt-qbilen ara. Asteqsi wis tlata, Asteqsi aneggaru ad kfuɣ s-yes, i Mass Ixlufi Ben Ɣebriṭ, akka zemreɣ ad d-iniɣ d aseggas ɣer deffir, tenna-d ad nesselmed s tutlayin tiyemmatin akk tangiwin, les matières akkit, maca 10 ayyam kan neɣ d 20 yum, kulci iruḥ. Tayemmat-nni ulac-itt, tutlayin-nni ulac-itent. Bɣiɣ ad d-tefkeḍ tamuɣli-inek ɣef waya. Ad d-kfuɣ, maɛlic, ad yi-tsemḥem, ad kfuɣ s tjerrumt n Dda Lmulud, yura tajerrumt n tmaziɣt, tantala taqbaylit. Sḥassfeɣ nezzeh imi ur d-nemmeslay ara neɣ ur d-sliɣ ara tutlayt taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen. Sɛiɣ kra n yiseqsiyen, ad zwireɣ Mass Zirem. Amek i yenna amennuɣ yuɣal ar deffir, akken i nuɣ deg iseggasen n 40, deg iseggasen n 80, deg iseggasen n 90 d wass-agi, d tidet yuɣal ar deffir. Meɛna annect-agi nezga neqqar-it-id. Nekk d acu i bɣiɣ, aseqsi bɣiɣ ad d-fkeɣ, i wacu i yuɣal ar deffir, amek i nezmer ad t-id-neḥyu? Aseqsi wis sin, amek i nezmer ad d-nejbed lɣaci, imdanen s umata ɣer umennuɣ? Mass Aǧawed, nemmeslay ɣef tutlayt tayemmat neɣ tutlayt n tyemmat, yella yiwen amek i s-yettsemmi. Maca akken i neɣɣar tura, akka i k-yenna Remḍan Ɛeccab deg udlis-nni d-yessufeɣ akkenni, L'aménagement du lexique berbère depuis 45 à nos jours, yenna-k tutlayt n tmaziɣt tura tuɣal c'est une langue de laboratoire. Yenna-k ad kecmen laboratoire, ad d-ssufɣen imeslayen, ad t-id-gren ar wannar. Ma yella d tidet, ur d-qqareɣ ara yesɛa azref neɣ yecceḍ, yessaweḍ ɣer uswir war wannect-agi. Maca ma nmuqel tamaziɣt ass-agi, tebɛed mliḥ ɣef tmetti. Akken i s-mmeslayen, d wakken i neɣɣar, d wakken agrud mi ara iɣer tamaziɣt, ur tt-yesseqdac ara deg berra. Amek i nezmer ad nessemsawi neɣ ad nesdukkel gar tmaziɣt iɣaren akked tmaziɣt n lɣaci? Imi d tajmilt i Dda Lmulud, yenna-yas kan Meɛtub, akka d ddunit teḥsiḍ, mi tɣabeḍ tefniḍ, ad k-ṛebbin medden tissas. Dda Lmulud tura rran-as tajmilt, anwa i s-rran tajmilt? D adabu. Ma yella d acu i d tamuɣli-nwen ɣef tejmilt-agi i s-yerra udabu? D aɣebbar s allen neɣ d tidet? Aseqsi i Mass Ǧamal Ixlufi, adlis aɣurbiz, manuel scolaire-agi, yeččur d awalnut, néologisme. Agrud yessaweḍ ara wakken ad s-tessegziḍ tamsirt. Yuɛer, ṭṭef-itt-id i wakken ad yecfu ɣef awalen-nni imaynuten. Amek i nezmer ad nessixfef taɛkumt ɣef ugrud, ɣef uselmad d imawlan-is? Tanemmirt-nwen. Mazal, c'est bon. Oui, c'est bon. Azul fell-awen, iselmaden-nneɣ n Bgayet. Ihi, sɛiɣ sin isteqsiyen ɣef wayen yeɛnan les mouvements-agi politiques. Ihi, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ, akka i d-yenna Mass Racid Ɛli Yeḥya, ussan iɛeddan deg la conférence, yenna-yi-d belli le MCB, yenna-yak mačči d, zeɛma d mouvement, yenna-yak xedmen-t-id kan akka kkren-d kra pour intérêt personnel, bac ad d-banen, yenna-yak bɣan ccɣel, bɣan ad d-aɣen ismawen, c'est tout, yenna-yak rien à voir akk, c'est le combat ɣef tmaziɣt akk. Ihi, tagi petite remarque, anda tis snat. Tis snat, ayen yeɛnan tura wagi, le MCB. Ayen yeɛnan tis snat, ini-ak asarag-nni i yexdem akken i Mulud Mɛemmri deg Tizi Uzzu, ini-ak ccɣel, ad tt-id-yan la vérité, ccɣel tesseqraḥ cwiya. Ini-ak ccɣel, c'est un mouvement sioniste. Ccɣel, c'est des juifs i t-id-iceggɛen bac akken, akka i d-nnan, ẓriɣ-t-id, ccɣel d l'article, nnan-ak belli ceggɛen-t-id, bɣan ad tt-rwin deg Lezzayer, ceggɛen-d Mulud Mɛemmri i wakken ad tt-isker, d aya. Tanemmirt-nwen. Dan kan iseqsi-yi-d, ad d-uɣaleɣ di debba. Ad tezwaǧem ixef. D'accord. Ihi, tanemmirt f iseqsiyen-nwen akkit, tanemmirt daɣen f yimdukal i d-iwwin awal deg usarag-agi. Nekki uqbel ad d-rreɣ i yisteqsiyen, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, surfet-iyi imi d-nniɣ Dda Lmulud iruḥ ar Lmerruk, ar ɛemmi-s, ar xali-s i iruḥ. Surfet-iyi. Nekki ttḥibbiɣ ad d-greɣ yiwet tɣari. Kunwi d iselmaden, am s-qqaren, kunwi d les étudiants, azekka ahat ad tawḍem, ad tuɣalem d lemyur, ad tuɣalem d responsables. Nekk tiɣri-inu, qqareɣ-as ilaq azekka di tmurt n Leqbayel ad ilint des crèches n tmaziɣt. Tura llant tɣiwanin i yesɛan les crèches, la crèche communale. La crèche communale, ad tafeḍ sɣarayen akk tutlayin, ala tamaziɣt. Ilaq, ma nebɣa ad nesseǧhed tamaziɣt, d nekkni yakan. Ad nruḥ ar kra n tɣiwanin, même les plaques de signalisation ur tettafeḍ ara s tmaziɣt. Ayagi d ayen i yezmer ad ixdem lmir, d ayen i nezmer ad nexdem nekkni, bla leḥkum-agi amesbaṭli. Zgelli Mass Ǧamal yebder-d la première académie, Bussaɛd Muḥend Aɛrab akked terbaɛt-is i d-yellan di Lpari. Sina tella-d tis snat dagi di tmurt n Lezzayer. Nekk ɛla kulli ḥal sɛiɣ les archives. Yiwwas, ma tɛerḍem-iyi-d, zemreɣ ad d-qqleɣ ad d-mmeslayeɣ f le projet-agi d'académie i yeɛreḍ ad ixdem Muḥemmed Uharun, Maǧid Sula, acennay tessnem, Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, ad t-irḥem Rebbi. Lliɣ gar-asen, akken i llan les militants nniḍen. On a essayé, neɛreḍ deg useggas 94, novembre 94, nettnejmaɛ deg uxxam n Bugermuḥ, deg Iɣzer Ameqqran, Dda Ɛebderreḥman, i wakken ad neɛreḍ ad nexdem une association nationale pour un projet d'académie. Xaṭer tura ddula tebɣa ad teɛreḍ ad texdem l'académie, iḥseb-iyi Rebbi ahat ad neɣli deg le piège-nni, le HCA bis. Sina isteqsiyen f Dda Lmulud At Mɛemmer, asteqsi-agi f umawal, f tjerrumt, ad t-ǧǧeɣ i Mass Aǧaɛut ad d-yerr fell-as. Nekki bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ imi d-tenniḍ rran-as tajmilt deg Lsila, yeɛni le Salon International du Livre, i Dda Lmulud At Mɛemmer. Zemreɣ ad d-iniɣ Dda Lmulud At Mɛemmer, il appartient à toute l'humanité. Donc, zemren ad s-rren tajmilt si kul amkan, d acu kan, yiwen ur izmir ad irécupéri, ama d amennuɣ, ama d leqdic n Dda Lmulud At Mɛemmer. Asteqsi umeddakel-nneɣ i k-yennan le recul du combat, d ṣṣeḥ. Nekk d acu ara k-iniɣ? Ass-agi, imi ad neqqar ass-agi d ass n tutlayt, nettmeslay-d f tutlayt tayemmat, d ṣṣeḥ, tayemmat, la maman, tesɛa une grande part de responsabilité, imi ass-agi d ṣṣeḥ, llant twaculin anida imi ara d-ilal ugrud neɣ uqcic neɣ d taqcict, ad s-sseḥfaḍen neɣ ad s-sselmaden papa, mama. Ayɣer ur sselmaden ara baba, yemma, imi d tutlayt tayemmat, xaṭer yeqqar-as Kateb Yasin, nulle langue n'est étrangère à condition de pratiquer la sienne. Ulac tutlayt taberranit, lameɛna amdan ilaq ad yezwir deg tutlayt-ines tayemmat. Ala di tmurt n Lezzayer, agrud neɣ aqcic imi ara yekcem ar uɣerbaz, ad bdun ad s-d-heddren deg tutlayt taberranit. Nessaram ar zdat s umennuɣ-nwen, s umennuɣ n yimdanen, ilaq aqcic, imi ara yekcem en première année primaire, tutlayt ara iɣer d tamezwarut, ilaq d tutlayt tamaziɣt neɣ d taqbaylit. Xaṭer s yis i yeṭṭeḍ ar yemma-s, d tinna i d tutlayt tayemmat-ines. Amek ara neǧǧ imdanen ad kemmlen ad ttnaɣen f tmaziɣt? Iqqar-as Ferḥat Imaziɣen Mula deg yiwen usefru, tamaziɣt tecbeḥ am teslit. Tislit, tɛelmem, tecbeḥ. Ilaq imdanen ad ḥubben tutlayt-agi, ilaq ad tt-sɛun deg wul-nsen. Akken i d-nniɣ amedya, nniɣ-d les APC, lemyur, menhu i yettbuṭin f lemyur? Nekkni i yettbuṭin f lemyur. Lemyur tteffɣen-d deg-neɣ. Ilaq ad nḥettem i tɣiwanin merra deg tmurt n Leqbayel, i wakken kul taɣiwant ad tesɛu la crèche communale anda ara sɣarayen tamaziɣt. Yeɛni, tura, imawlan, argaz ixeddem, tameṭṭut txeddem, ferḥen imi ara ttaǧǧan dderya-nsen deg la crèche. Wala tiswiɛin ma ɛelmen même pas d acu i sen-sselmaden neɣ i sen-sɣarayen deg la crèche. Ttaken-asen les jouets, cɛalayen-asen la télévision, sganayen-ten, xeddmen la sieste. Oui, c'est bien. Mais ur sselmaden ara tamaziɣt deg la crèche. Ihi, ilaq azekka tiɣiwanin ad xedment i wakken ad ilint les crèches communales, anida aqcic abesṭuḥ neɣ taqcict tabesṭuḥt ad tissin qbel tamaziɣt, uqbel ad tissin tutlayt nniḍen. D ṣṣeḥ, win i d-ibedren Bgayet, yeɛni Bougival, i yi-samḥen, nekk i xedmeɣ deg Radio Ṣṣumam, rewleɣ. Qqaren-iyi-d qqel-d ar umaṭṭaf n Ṣṣumam, qqareɣ-asen asmi ara tebdum s teqbaylit. Di Bgayet, tamdint n Bgayet, nekk d acu i yi-ttɣiḍen, imi ara sleɣ irgazen imeqqranen heddren s taɛrabt. D ayen i yi-ttɣiḍen. Ur lliɣ ara contre tutlayt taɛrabt. Taɛrabt d tutlayt am tutlayin nniḍen. Lameɛna, imi ara tafeḍ amdan ameqqran deg wul n tmurt n Leqbayel, en plein cœur de la Kabylie, ad yettmeslay s taɛrabt, alors yessen taqbaylit, nekki d ayen i yi-dehcen. Donc, tutlayt-nneɣ ilaq ur nettsetḥi ara s-yes, ad tt-nemmeslay. Zik-nni deg Lezzayer, les années 70, ad tmeslayeḍ s teqbaylit, ad d-iruḥ ɣur-k upulis, ad k-yini hder belɛerbiya. Ass-agi, iḥseb-iyi Rebbi, ulac menhu ara k-d-yinin ala. Tameslayt, ilaq ad tt-nehder. La langue, il faut la pratiquer d'abord. D acu d amotivé, la motivation? C'est vrai, iqqar Meǧber Muḥend U Smaɛil, le compagnon n Muḥemmed U Harun, iqqar-ak ilaq tamaziɣt ad d-ttak aɣrum. I wakken imdanen ad tebɛen tamaziɣt, ilaq tamaziɣt ad d-ttak aɣrum. Ass-agi tamaziɣt tettak-d aɣrum. Ass-agi tamaziɣt tettak-d aɣrum, imi llan lecyux n tmaziɣt, llan widak yesɣarayen tamaziɣt, ixeddmen s tmaziɣt, llan isura n tmaziɣt, llant tektabin s tmaziɣt. Lameɛna, nekni, tidukliwin, ilaq ad xedment s tmaziɣt, ama d ticeqqufin, ama d leqdic s umata. Ad wen-d-fkeɣ yiwen umedya kan d abesṭuḥ. Nekki d mmi-s Ukfadu. Xelqeɣ-d tadukli tamezwarut i d-ixelqen deg Ukfadu. Semmaɣ-as tadukli tadelsant tamaziɣt Ukfadu. Ttruḥuɣ-d ɣer dagi ar Bgayet, à la DRAG, la direction de la réglementation des affaires générales, i wakken ad yi-d-fken l'agrément. 89. Ttafeɣ-d yiwen bu ucamar, acamar-is qrib ad d-yaweḍ lqaɛa. D acu i yi-d-iqqar? Iqqar-iyi-d: "A wali, a wali, a wali, kkes-as tamaziɣt-nni, azekka ruḥ-d ad tawiḍ l'agrément." Nniɣ-as: "Ad s-kkseɣ tamaziɣt i wakken ad d-ruḥeɣ ad awiɣ l'agrément?" Nniɣ-as: "F tmaziɣt-nni yakan i nettnaɣ. Ma kkseɣ-as tamaziɣt, ça veut dire kkseɣ iman-iw, nɣiɣ iman-iw." Nekkni, cfiɣ kan la première activité nexdem, newwi-d Muḥemmed Harun, ixdem-d le cours s tmaziɣt, imir mazal l'FLN, lmuḥafeḍ, mi s-qqaren ccaf la Qasma, ixdem-aɣ-d yiwen ukadu, yewwi-yaɣ-d iǧadarmiyen, i wakken ad nagad lmaḥel-nni. D acu i xedmeɣ nekki? Zzenzeɣ-asen iǧadarmiyen-nni les cours n tmaziɣt. F le MCB, ameddakel-ihin i d-isteqsan f le MCB, nekk ur ḥdireɣ ara le premier séminaire du MCB, ur skiddibeɣ ara. Ḥedreɣ, par contre, le deuxième séminaire du MCB, deg Tizi Uzzu, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, nettili deg la cité Mduḥa, llan aṭas les militants, Ǧamal Znati, Sadeq Aqrur, yella gar-aneɣ Muḥemmed Uharun, dinna. D'ailleurs, Muḥemmed Uharun, après le séminaire, il a été très déçu parce que promin-as les étudiants à l'université n Tizi Uzzu, i wakken ad yesɣer tamaziɣt deg l'université, à la fin xedɛen-t. Donc, le MCB, d acu d le MCB? Ttjur-nneɣ uzemmur d le MCB. Imɣaren-nneɣ d le MCB. Timɣarin-nneɣ d le MCB. C'est un mouvement, akken qqaren autonome, imdanen akk ttekkin deg-s, d le mouvement i yennuɣen f tmaziɣt, ttilint-d les réunions à l'époque, la clandestinité, ama deg Bgayet, ama deg Tubiret, ama deg Tizi Uzzu. Le MCB d imdanen merra, yeffeɣ-d deg ugdud, d les militants i t-irefden, parce que lmaḥel-nni ulac les partis politiques, ur nekcim ara le multipartisme. Donc, imi ara d-tiniḍ la conférence n Dda Lmulud, ceyyɛen-t-id wihin wagi, nekki ur ttamneɣ ara akk s tmucuha-agi, yeɛni ay tessurfeḍ. Xaṭer Dda Lmulud d amdan zeddigen, d win yennuɣen, yebder-d fell-as Mass Aǧaɛut, i k-yennan yekker-d deg twacult yesɛan, donc yennuɣ s wul-is, yennuɣ s ṣṣfa d nniya f tmaziɣt, yella-d d ssebba, awi-d ukan, netta i d-yellan d ssebba i wakken tella-d tefsut Imaziɣen. Surfet-iyi ma sṭuqteɣ-d ameslay, ad ǧǧeɣ imeddukal-iw ad d-kemmlen. Dɣa ad d-uɣaleɣ ɣef yiseqsiyen, ayen yeɛnan tameslayt tayemmat. Ma yella ččiɣ tameslayt, asteqsi, yenna-yi-d, iqqar-d belli tameslayt tayemmat lakk d tmetti. Acu awen-iniɣ, cwiṭ yella aṭas yerna. Kecmeɣ-d la mondialisation s libuṭ s ixxamen-nneɣ ur neɛlim ara. Nettawi-tt deg leǧwayeb-nneɣ, nettawi-tt deg ikarṭablen-nneɣ, teṭṭef tasga deg yexxamen-nneɣ. Amek i ilaq ad nessenser i tlufa am tidak-agi? Ilaq, ma ad yili wamek, amek ara nkelleḥ i yimecṭaḥen, xaṭer d akelleḥ i ɣ-ttkelliḥen zik, bac ad nelmed tanekkit-nneɣ, tameslayt-nneɣ deg tmurt-nneɣ. Ihi, ussan iɛeddan, ttuɛerḍeɣ-d dinna deg taddart-nneɣ, nnan-d deg leɛnaya-k ma d wamek, d yiwet n l'association tamaynut ay ixeddmen akka ɣef tmaziɣt, nnan-d nebɣa ad nexdem ɣef yennayer. Nmeslay-d ayen i nessen ɣef yennayer, nefka-yasen-d yiwen usarag. Mbeɛd sin ar taggara, nniɣ-as aṭas n lxalat i yellan, nekkni d imrabḍen, meɛna ur serrḥen-d akk i lxalat. Teččur umkan-nni i t-nexdem akken, teččur mliḥ. Mbeɛd nniɣ-as asirem-iw ad iruḥ ar tlawin. Tilawin i d tayemmat n tmeslayt. Ssarmeɣ, nniɣ-as, ad sen-teḥkum timucuha, ad sen-temlem timseɛraq, ad sen-temmeslayem aṭas s teqbaylit, ad sen-txedmem iḥiḥaten s teqbaylit. Ma d tafransist ad tt-afen anda nnaḍen. D ayen i ssarmeɣ deg tlawin-nneɣ, ad ṭṭfent, mazal ad ṭṭfent lmeṣbaḥ, u ad t-refdent s yiɣil, i wakken ahat ad teṭṭef teqbaylit-agi-nneɣ neɣ tmaziɣt-agi-nneɣ tayemmat. Axaṭer tura wen-iniɣ ad nerǧu ar d-awḍen ttawilat ara s-ittunefken i tmaziɣt-agi, i wakken ad tesɛu azal am tmeslayin tiyemmatin. Ferẓeɣ-as ahat iḍul umecwar, yebɛed cwiṭ lḥal, d ayen teẓram kunwi s wallen-nwen, tettwalim yal ass d acu-tt lɛeqliya, d acu-tt tmuɣli n udabu ɣer tmeslayt-nneɣ. Ferẓeɣ, akken qqaren Igniziyen, no comment. Ayen d-yenna Ǧamal Seglin, ɣani ɛan ttaɛrif, ula i d-nernu. Wagi d ayen yeɛnan timetti. D ayen yeɛnan tira. Tira, akken tettwalim, tameslayt tayemmat, acu ara wen-iniɣ, ur nezmir ara ad nḥettem ɣef lɛibad ad arun tameslayt akken ur bɣin. A xuya, nekkni s Leqbayel, a xuya, nekkni nenna-d belli ad nmeyyez tilufa akken i ilaq, mačči akken nebɣa. Nufa-d belli tameslayt-nneɣ taqbaylit tettwaru deg wasmi llan Iṛumyen s tlatinit. Aṭas n yizmamen i ɣ-d-ǧǧan imrabḍen Iṛumyen, aṭas i yuran widak n da, i yella gar-asen Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Ṛebbi, d wiyaḍ. Nniɣ-as, ahat tira ma tettwaru s teqbaylit neɣ tmaziɣt, s tlatinit, ur yelli maks, ur yelli kra n wayen ixeṣren deg-s. D acu kan ara d-iniɣ, ur zmireɣ ad ḥettmeɣ i Yicawiyen ad arun s tlatinit, neɣ i Yitergiyen ad arun, i yebɣan ad arun, Icawiyen yebɣan ad arun s isekkilen n taɛrabt, ur zmireɣ ad as-iniɣ ilaq ad temmageḍ am nekki. Ur zmireɣ ad daɣen as-iniɣ i umahaq, i utergi, ad tettu tifinaɣ-inek, ruḥ-d ad taruḍ am nekki. Tagi d afran ad tuɣal ɣer tuget n tmeslayin. Nekk ɣur-i tamaziɣt mačči d yiwet, tamaziɣt s usget, des langues au pluriel. Taqbaylit, c'est une langue, ce n'est pas un dialecte. Le chaoui est une langue. Le tergui est une langue, et cetera. Ihi, myal yiwen yeẓra amek ay yenṭel tamɣart n yemma-s. Ilaq kan nemsefham deg waytmaten daxel uxxam s wayen i ɣ-yehwa ad tt-naru. D acu kan, ilaq ad nger deg wallaɣ-nneɣ belli tira n tmeslayt ur telli ara deg ubrid ussnan. Ce n'est pas scientifique. C'est normatif. C'est un choix populaire. Ad nɛeddi ar uselmed d wuguren-is. Wagi ad s-ǧǧeɣ i Ǧamal. Ad d-uɣaleɣ ar umawal. Amawal, acu awen-iniɣ? Tɛelmem, ur ẓriɣ ara ma tɛelmem, xaṭer qqareɣ-asen-d akka si ɣer da, ttakeɣ-d akkagi c'est des flashs i warrac i sɣarayeɣ, belli amawal amek i d-iban. Amawal après le mouvement 80, le soulèvement de 80, tanekra n 80 akked 81, d acu d-yellan d aḥettem ɣef le comité central, le FLN, ɣef uqerruy-is, le ministre de l'enseignement supérieur, Ɛebdelḥaq Berrerḥi. Nnan-as, ilaq ad ɣ-d-teldiḍ un institut de langue et culture populaire, ideg ara nesɣer tamaziɣt. D acu i sen-yenna le comité central du FLN? Inna-sen i warrac-agi-nni ixemmen akka i tnekra-nsen, ad aɣ-d-fken, ma zemren, ad aɣ-d-fken un dictionnaire, un lexique de langue berbère moderne. Dda Lmulud fell-as yeɛfu Rebbi, yexdem lwajeb-is. Yewwi-d akk wid yellan d les militants, d imeɣnasen n tmaziɣt. Meɛna, tamawt kan akka tamecṭuḥt, gar-asen ur yelli yiwen ixeddem tutlayin. Axaṭer di teswiɛt-nni, l'université n Tizi Uzzu ulac les langues dinna. Yella le droit, l'économie, akked la technologie, la médecine. Ddmen-d akk les militants-nni, waḥed n 30 yid-sen, 28 wussan, wwin-d 3000 mots. Iceggeɛ ar Lmerruk, iceggeɛ ar Timimun, iceggeɛ ar Tɣerdayt, iceggeɛ ar Twareg. Jemɛen-d, xedmen-d azmam akkagi, amawal, win yettwalim yettnuzu, fkan-as-t i Brerḥi. Brerḥi-nni, yenna-yas, ihi, ata wa le comité central du FLN, ad nẓer. D acu Dda Lmulud yenna-yasen i Leqbayel yettikkin, am wid yettekkin, am wid yeslan xedmen-d azmam-nni qqaren-as amawal, yenna-yas ur nelli ara d imusnawen n ccɣel-agi, n la terminologie. Ha, ha, yenna-yas ɣur-wat, nutni ruḥen-aɣ-d s tiḥerci, ad sen-nruḥ d tiḥerci. Bɣan ad ɣ-d-ldin. I tullin-agi n l'institut-agi yeqqen ɣer tilin n uzmam-agi. Ihi nekkni ad sen-t-nefk, ur sɛin ara kra n spécialiste bac ad ẓren est-ce que igerrez neɣ ixuṣ. Ad sen-t-nefk, qqaren s teqbaylit, siweḍ ameddaḥ ar tawwurt. Dɣa fkan-as-t en 83, xedmen-d un institut de langue et culture populaire anida deg Tlemsan. Akken iqqar akken mesqaren Meɛtub Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi, teɣli teslent deg Ilulen, tḥuza yiwen deg At Mlikec. Nnuɣen deg Bgayet d Tizi Wezzu, ldin-d deg Tlemsan. D yiwen l'institut ur yeddir ur yemmut. C'est un institut de langue et culture populaire, sɣarayen l'arabe dialectal. Ur s-fkin abudji bac ad issufeɣ xilla, ur t-kkisen, ahat ugaden tanekra. Ma d ayen yeɛnan la qualité de l'amawal, nɛawen Dda Lmulud s timmad-is, yenna-yas ɣur-wat. Ɣur-wat ur nelli ara d imusnawen. Donc il ne faut pas diffuser cet amawal. Yenna-yasen ccɣel-agi d ccɣel n les spécialistes n la terminologie ara d-yettwaformin sya ɣer zdat. Meɛna d ayen teẓram, 89, l'édition i texdem l'association Aẓar tagi n Stade, uɣal la fin 89, xedmen-as-d Taseɛdit Yasin di Fransa, uɣal yettnuzu am lgufriṭ. Donc, le problème tura l'amawal, il est une contrainte devant l'épanouissement n tmaziɣt. Ad k-d-rnuɣ, xaṭer tura actuellement, atan ayenni, ur ẓriɣ ara amek ara tt-id-nsemmi, la diglossie. Nettru ɣef le multilinguisme di tmurt-nneɣ, llant tmeslayin yesɛan la part du lion, am taɛrabt n Leqran, taɛrabt-agi neqqar akka deg likul, taɛrabt dialectale, a wi kem-iẓran, ulac-itt. Taqbaylit neɣ tamaziɣt, ahat tettmuqul akken kan i d-teffeɣ d aɛerjun imezwura, isurifen imezwura. Dɣu, iban, ttawil i s-ittunefken i taɛrabt lfusḥa, ur s-ittunefk ara i tmeslayin nniḍen. Wagi mebla ma nemmeslay-d ɣef trumit neɣ ɣef tegnizit. Ihi, ass-agi, ini-as, yettwaḥec lfel yerna-d gma-s. Nesɛa diglossie à l'échelle nationale, tura xemmeɣ daɣ ad xemmen diglossie daxel n tmaziɣt. Gar tmeslayt tayemmat, tameslayt tayemmat, lakk d wayen umi ttsemmin ass-agi tameslayt tamaziɣt tatrart, le berbère standard. Yella yiwen lkanyon gar-asen, yiwen lfusi d ameqqran. Gar ayen umi neqqar tamaziɣt-agi tumrist i nesseqdac di likul, ur tt-fehmen ara imawlan-nneɣ, ur tt-fehmen ara wid ur neɣri ara tamaziɣt. Nekkini yakan a wi atmaten ur tt-fehmeɣ ara tikwal. Ad d-nini tidet, tidet kan. Dɣa ɣef taluft am tagina, sḥassfeɣ aṭas. Amer ufiɣ ad nɣer s telqey tameslayt-agi tayemmat, neɛlem d acu i les procédés i tesseqdac i wakken ad d-tesnulfu imeslayen. Nesɛa la dérivation et la composition. Awufan, awufan ad nexdem tiqenṭert, un pont ara iruḥen deg la langue maternelle vers un métalangage formel, scientifique, ad nesɛu tamaziɣt tatrart tussnant, ideg ara ma d-ddmeḍ amdan, ad s-tiniḍ d acu-t wa, ur ikemmez ara aqerruy-is, yeẓra ansi d-tekka, xaṭer yesɛa, il a emmagasiné les procédés de formation du lexique i d-yekkan di tmeslayt-nni tayemmat. Meɛna, nɛawen sḥassfeɣ, ass-agi, atan ayni nreqq am isufa nettqerrib ɣer zdat. Meɛna, d acu i d iswi-s, acu awen-iniɣ, ur ẓriɣ ara, qqaren a wi k-iḥesben ay ijeɣdan d aftat. Ha? Neqqar-d, neẓra ahat ad yili win aɣ-d-yeslen, ki arrac-iw di l'encadrement, nniɣ-asen aseggas-agi ilaq ad txemmem sur la fiche terminologique. D acu-tt la fiche terminologique? C'est une fiche qui identifie, qui donne l'identité du concept à sa création. D acu tesɛa une fiche terminologique? Ad tesɛu un domaine. Chaque concept constitue la tête d'un domaine, puis un sous-domaine, umbeɛd une définition, le contexte, et cetera. Myal abrid ad nexdem un concept, ad s-nefk toute cette identité, u ad nejmeɛ l'ensemble des fiches, ad nexdem une base de données. Tameslayt mačči inu, mačči nwen, nneɣ, n wid d-itteddun, wa tt-yettak i wa, i wara n wara. Donc, ur ilaq ara ad iliɣ d aḥessad égoïste, ad ttxemmimeɣ kan i nekki amek ara timɣur la carrière-inu. Nekk bɣiɣ ad timɣur tmaziɣt, ur ttimɣureɣ ara nekki. D acu daɣen? Nenna-d acimi alammi d iseggasen-agi ineggura ay d-tili usmekti n Dda Lmulud, akka neɣ? Acu ara wen-iniɣ, yettili-d uɣurar. Nekni s Leqbayel ntettu s waṭas. Ha? Yeqqar-as Mengellat, ɣas neqqar-itent, neggumma ad necfu. Akka neɣ ala? Dɣa, acu awen-iniɣ, awen-d-rreɣ, d-iniɣ d tidet kan, ur ẓriɣ ara, yeɛni, ahat llant les associations i d-ismektayen Dda Lmulud, meɛna, ma akken tettwalim cwiṭ yella aṭas yerna, txuṣṣ l'information, taywalt, la communication. Nesɛa rradyuwat, llant d aṭas, meɛna ilaq ad d-fkent ugar. Am les dates-agi historiques, hein, le 20 avril, le 26 février, le 12 janvier, ilaq ad ilint i lebda, ttusmektayen-tent s la radio, s la télévision, i wakken imdanen ad slen, les associations ad slent, u ad d-ttilint tegnatin n usmekti am tidak-agi ɣef imusnawen-agi yuklalen ugar asmekti. D acu kan, ma tettwalim rradyuwat, am rradyu tis snat tekcem deg winat, deg uẓrar aramek, qqaren-d, ak-inin ass-agi d 21 du lḥiǧa, 2000 u je ne sais pas, tin n trumit, win n tmaziɣt ur t-id-qqaren ara. Nekk nniɣ-as ad zwiren s win n tmaziɣt. Ass-agi aql-aɣ d amerḍil. D amerḍil, aseggas 2968. S wannect-agi, rradyuwat ttwaxdam i wannect-a. Ilaq, mi ara yili yiwen sya ɣer da ad isel les dates historiques usmekti, u ad isel la date-ines, xaṭer amek ara nelmed tayemmat? Amek ara nelmed ṛṛadyu attan deg uxxam-ik, ma as-tettarraḍ ar Chaîne 3, neɣ as-tettarraḍ ar Lbehǧa, amek ara tili tyemmat akkagi? Xaṭer tura nɛebba-yas kulci i tmeṭṭut. Tameṭṭut-nni ad as-tmeslay i mmi-s s teqbaylit, ad s-d-tefk ad yečč, ad tesqedc-it. Meɛna mačči d ṛṛadyu yakan s timmad-is. Abud, ilaq ad tsel daɣ nettat i kra, ad tekkes lxiq, ad tekkes ɣef wul-is. Awufan, ṛṛadyu ad d-teṭṭef imukan-nni i testeɛfaw tyemmat, wa ɣ-d-tawi tameslayt tazedgant s teqbaylit, ṛṛadyu, ama local, ama d taɣelnawt. Gufriṭ-agi, Ben Gufriṭ-agi, acu wen-d-yenna tura Ben Ɣabriṭ? Aselmed ad yili d tameslayt, s tmeslayt tayemmat. Iseqcaren fell-aneɣ akka wakka. Ad nini tidet kan, qerriḥet, lekdeb yessefraḥ. Ḥkiɣ-d i warrac-iw sendiḍelli neɣ melmi, sɛiɣ mmi-s ɛemmi, yesɛa tameṭṭut-is, teffeɣ-d aseggas iɛeddan deg Tubiret, littérature. Anda tt-ceggɛen? Xuṣṣen 75 kilomètres ad tekcem ar Leɛyun. Xaṭi, Tinduf akkin, akkin i Lfur Luṭfi. Iruḥ uqcic, wergaz, yewwi tameṭṭut yid-s, ruḥen s ṭumubil 4 ayyam tikli. Yewweḍ ar din, ini-ak d kra yexxamen ur sɛin taḥanut, ur sɛin la cantine, ur sɛin anda ara nsa. Amek yesla, yenna-k ma yella kra tzemreḍ ad txedmeḍ. Nsawel, sawleɣ-as i kra n yimdukal, nnan-d c'est une liste deg lministère i tella, ur tezmireḍ ara ad tt-tbeddleḍ, ilaq ad tdémissionniḍ. Wagi meqqar refdeɣ-t i ujjaq, serseɣ-t i ujjaq, amek i s-geɣ ay axellaq? Texdem, tu es formé en tamaziɣt. Ad k-ceggɛen ar umkan, ur tebɣiḍ ara, ur tesɛiḍ ara ttawil ad tidireḍ dinna, ihi démissionner. Donc ma tdémissionniḍ, donc ad k-radyin. Ma radyin-k, ruḥ ad tekseḍ tiɣeṭṭen, neɣ tizit. Wa yeɛni amek, yeɛni tikellaḥ, amek tikerkas, amek i. Donc nekkni nessaram ad d-yili kra n tidet lɛali. Uli ad ceggɛeɣ inelmaden-agi ar Timimun, neɣ ar winat ar Fur Luṭfi, ar 75 kilomètres uqbel Leɛyun deg Lmerruk, neɣ Ṣṣeḥra Taɣerbit, atan dagi, yessi nekkini ur ɣarent ara tamaziɣt. Deg Bgayet. Llan iɣerbazen deg Bgayet ur sɣarayen ara tamaziɣt. Neɣ d cciɛa ad d-tiniḍ atan on va généraliser. Ɣas ad yili l'ombre d'un enseignant à Tindouf, un autre à Djanet, un autre à Tamanrasset. Où est-ce qu'on va comme ça? Ilaq ad nakit ay atmaten, atan la ttkelliḥen fell-aneɣ. Ad nkemmel daɣen kan tajerrumt. Tantala taqbaylit. Cakini Buxalfa tagna? Na iruḥ. Ad s-nejbed ameẓẓuɣ. Ma iruḥ, ad s-nejbed ameẓẓuɣ. Ma testeqsiḍ, qqim ad tesleḍ i tririt. Tajerrumt, cakini, llant tjerrumin nniḍen, Dura Saḥqi, Beḥbuḥ, et cetera. Mais tajerrumt tuɣal toujours, c'est une norme, à caractère normatif. C'est une option, c'est l'usage qui nous démontre l'emploi d'une telle ou telle grammaire. L'usage, wid yesseqdacen tameslayt di tira, d winna ara k-d-yinin. Tura ma sseqdacen tamɛemrit s waṭas, d tinna ay yerren tili ɣef tiyaḍ. D acu akini, ma d l'origine n tjerrumt s timmad-is, d ayen tɛelmem, Dda Lmulud, tella yiwet n tjerrumt, elle circule sur la toile, sur l'internet, yewwi-d les équivalences deg wayen d-ixdem Lajrami. Donc, tura ma yella txuṣ, neɣ yella kra ixuṣṣen deg-s, aql-aɣ deg unnar n tussna, ilaq ad ncemmer iɣallen-nneɣ, ad nexdem ugar, ad nexdem axir. D ayagi zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayen yeɛnan tajerrumt. Tameslayt tayemmat, tameslayt laboratoire. D acu i d-neqqar akka, ntezzi nettenneḍ waqila. Nɛawen-d tameslayt tayemmat, ilaq amdan, nekkni akked Leqbayel i nella, ilaq mi ara naweḍ 3 snin deg leɛmur-nneɣ, ad nili d iḥeddaden n wawal. Ad nili nessen taqbaylit akken i tt-id-yenna Rebbi d Nnbi. Cwiṭ yella, aṭas yerna. Acuɣer? Xaṭer-nni taɛkumt i sent-nɛebba i lxalat-nneɣ, cukkteɣ ẓẓayet am acemma. Rnu nniɣ-awen-d, ikcem-aɣ-d l'internet-agi, yewwi-d yid-s la mondialisation, ikcem-aɣ-d s les bots. Tura ass-agi, d ayen tettwalim kunwi, ulac wi iḥekkun i warraw-is timucuha. D ayen i mugreɣ tamawt, sya ɣer da arrac-iw sɣarayeɣ-ten akka s tefransist, meɛna sya ɣer da ad sen-d-iniɣ amedya, neɣ yiwet temseɛraq s teqbaylit, ad ceɛlen allen-nsen. Ttɣileɣ d Imalṭiyen. Acuɣer? Cwiṭ yella, aṭas yerna, axaṭer acuɣer ahat nutni fkan afus cwiṭ, ma i yellan igren deg uqerray-nsen, ruḥeɣ-d ad ɣreɣ tamaziɣt, u ad issineɣ taqbaylit timserreḥt. Tin yellan di tama lǧiha-nneɣ. D amlikec ad tissineḍ tamlikect. D ajlili ad tissineḍ tajlilit. D awqasi ad tissineḍ tawqasit. Ur k-d-nnan ara efk-aɣ-d ugar. Meɛna, nɛawen-d, ilaq ad nesseḥbibret s waṭas, ilaq ad nuɣal ad neḥku timucuha, ilaq ad nesmeḥsis i yimɣaren, ilaq, wellah ar d asen-d-qqareɣ i warrac, tiɣimit tettɣamam dagi deg la cité, iwacu ur txeddmem ara timzizzelt s teqbaylit, wara d-imeslayen aṭas s teqbaylit? S teqbaylit-nwen. Ur k-nniɣ ara smeslayet s tin n Micli neɣ s tin n Iɛeẓẓugen. S wagla-nwen. Ḥku-d ɣef usentel tebɣiḍ, ɣef taɣult tebɣiḍ, ɣef tyerza, ɣef umeyyel, ɣef turart. Ḥku-d kan wara yeqqimen xilla aṭas s teqbaylit, mi ara ad temzizzilem akkenni, kečč ad tissineḍ tameslayt-ik, netta ad yissin tameslayt n wayeḍ, tedduḍ d annect-nni ara ɣ-yeǧǧen ad treṣṣi akken iwata teqbaylit-agi, wa nessifes taɛkumt ɣef lxalat-nneɣ, ɣas ahat ttaǧǧant-d irgazen imehrazen, meɛna nernu-yasent daɣen ad slemdent taqbaylit, ilaq tayemmat-agi i lwacul. Meɛna ma ssiweḍ meqqrit, ilaq d kunwi daɣen ad yeṭṭfen taceɛlalut-nni, wa truḥem ɣer zdat, wa teslemdem i wiyaḍ. Tamaziɣt, donc, ayen yellan gar teqbaylit tayemmat akked tmaziɣt tatrart. Cawen-iniɣ, mbaɛadent. Ass-agi, d ayen i tettwalim kunwi s timmad-nwen, ddmet-d les manuels scolaires i qqaren lwacul-nwen, waytmaten-nwen, llant tlufa nɛawen, déjà, ma ur teɣriḍ ara tamaziɣt, wellah ma k-tettmuquleḍ tamalṭit neɣ takurdit. Mais ma tu es initié ar tmaziɣt, yezmer ad tlemdeḍ awal u ad k-iruḥ wayeḍ. Acuɣer? Ad wen-qqareɣ la politique empruntée dans l'aménagement linguistique, elle est biaisée, tettwaɣ di tazwara. Nɛawen-d, on n'a pas pris en considération la langue maternelle. Normalement, on devrait travailler la langue maternelle, c'est-à-dire à partir de la langue maternelle, construire un pont pour aller vers un métalangage scientifique. Et akkenni ur seɛɛun ara yimdanen tugdi mi ara iwali imeslayen d imaynuten, as-inin ansa d-kkan. Xaṭer ma yella ssiweḍ usan si bnan s tmeslayt tayemmat, ur ferẓeɣ-as ur d-yettili ara wugur zdat n wid yebɣan ad lemden s wulawen-nsen. Ma neǧǧa-tt akka, atan lfusi aql-aɣ deg ufaruq iberdan. Taqbaylit terra akka, tamaziɣt tatrart terra akka. Donc, simmal l'écart yettnerni, tawaɣit, tayemmat-nni ur tt-ɣɣaren ara deg lakul, tatrart-nni ɣɣaren-tt deg lakul. Amek ad nexdem? Donc, il faut remédier rapidement en ce qui concerne le kabyle, neɣ la langue maternelle, et le tamaziɣt comme langue d'enseignement. Il faut essayer de tenter de réduire l'écart et d'essayer de redémarrer les choses de manière à ce qu'ils soient développés dans un sens de cette langue maternelle vers un sens, un métalangage formel et scientifique. Ssarameɣ ggaɣ tiririt akk i wayen d-tennam, ma ccḍeɣ surfet-iyi, Lɛemuri Saḥitu. Nekk daɣen. Aselmed-nneɣ. Tamezwarut. Tutlayt tayemmat seg uɣerbaz. Uriɣ-tt. Allah ar ma nettmeslay akka d tayi, tiswiɛin ttwaliɣ amzun tameslayt-a ilaq ad tt-id-neɛrek, d taḥbult weɣrum, ad tt-id-neɛrek, ad tt-id-nsew, a sidi. Tameslayt ar warraw-is i tella. Tameslayt ar warraw-is i tella, ar yimawlan-is i tettidir, s yimawlan-is ara tidir, ara teddu neɣ ad taẓ ar zdat. Ugur yellan deg uselmed, deg tutlay, bon, deg les sciences de l'éducation, aql-i kecmeɣ cwiya ɣer tfellaḥt-iw, Tutlayt tayemmat, aselmed n tutlayt tayemmat, d aselmed n wayen tzuɣur d idles, d leɛwayed, d les codes-nni socio-culturels, d les référents-nni. D wa i d aselmed n tutlayt tayemmat. Mi ara d-iniɣ tura amacahu, neḥṣa akk d tamacahut ara d-awiɣ, et pourtant d awal, d aselmed n tutlayt. Ad d-iniɣ uccen, deg tmacahut yella uccen, c'est un référent code socio-culturel. Neḥṣa akk uccen yeḥrec, d axeddaɛ, ẓriɣ. Ad d-iniɣ inisi, atta tutlayt tayemmat. Mi ara nselmed tutlayt tayemmat, tutlayt tayemmat tezger aselmed n wawalen. Meɛna ini-d inisi tura, l'hérisson, neɣ l'hérisson neɣ le porc-épic s trumit. Ini-t-id deg Fransa ma yesɛa anamek. S tefransist, ɣer-d, yesɛa ara. Aselmed n tutlayt tayemmat d aselmed n wayen tzuɣur. Ce que véhicule cette langue comme culture et identité. Ça dépasse la langue. D wa i d aselmed. Nekkni tura, nniɣ-d zgelli deg la loi d'orientation, nnan-aɣ-d l'enseignement d'une langue nationale. Ẓran anda i bɣan ad awḍen. Ils n'ont pas défini la langue-nni, ma yella d la langue étrangère, neɣ d acu i yellan deg les manuels scolaires, mi ara nɣer iḍrisen, mi ara nɣer, bon, il y a étude qui a été faite, nexdem-itt akken. Fukeɣ-tt-id zgelli, nniɣ-d ḥader. Ḥader, ḥader ad nessufeɣ aqcic-nneɣ ɣer din, ɣer Mecra. L'étude qui a été faite, les normes de manuel scolaire llant. Ur ḥwaǧeɣ ara ad d-snulfuɣ. Yella. Deg le texte, yesɛa acḥal n pourcentage n wawalen imaynuten. Deg les normes. Deg le texte, yesɛa acḥal n les lignes, c'est les normes, hein, d'un manuel scolaire. Mi ara teqqim temsalt, c'est vrai que les manuels scolaires, la majorité, c'est des anciens, c'est des militants plus. Mais le militantisme, il y a plus de l'émotion, de la subjectivité, du sentiment envers la langue. Yewweḍ-d lawan-nni ara d-tili neft tussna ara yeddmen aɣbel-ayi. Cukkeɣ waqila ass-a, les licenciés, les mastérants, les masters, les docteurs ffɣen-d deg tesdawit. Ffɣen-d s les diplômes yerna s les spécialités mxalafent. Cukkeɣ d nutni ara d-ixedmen amanuel scolaire, mačči d les militants. Je ne critique pas, ahat asmi ulac yelha. Meɛna ass-a tura ma yella tfaqeḍ yerna tɛemdeḍ, ihi tettekkaḍ deg ayen yeṭṭerrun akka. Qui je vous cache pas, ma llan iselmaden-iw dayi, nekk qqareɣ ma yella tufiḍ un texte d'auteur, d le texte d'auteur axir. Texte avec une source. Dayem ara teddmeḍ, il y a 69 textes, ur cfiɣ ara l'étude i xedmeɣ, wallah ma cfiɣ, sur 69 textes, il y a 23 i yesɛan la source. Yesɛan xaṭer un texte d'auteur, mi ara d-iniɣ un texte d'auteur, donc il y a la littérature derrière, il y a le roman, il y a le conte, il y a le, donc yella wanect-a akk yezzi-d dinna ara naf la culture-nni. Dinna ara. Da, nniɣ-d, ahat asmi ulac, kkren-d wid ixedmen, ad sen-nini tanemmirt. Meɛna tura d lawan ad teǧǧem at tussna ad xedmen. D nutni ara d-ixedmen les manuels scolaires. Ṣṣbeḥ-ayi ttqeṣṣireɣ, ufiɣ-d yiwet n tenfalit dayi, ar tura la traduction anda ara tt-nexdem, ikemmel-as-d tinna, tinfaliyin n uzulu. Les formules de salut. Zul, azul, n uzulu, azulu, n uzulu n kaṭa. Ttxemmimeɣ tura, ttwaliɣ-d iberkanen zdaxel, ya, ad nettɛeyyiḍ. Mi ara twaliḍ i warrac, tinfaliyin n uzulu. Ad s-terḥeḍ, lɛeslama, lɛeslama-nwen, mselxir, azul, slam fell-awen, d wa i d taqbaylit-nni-nneɣ, d ta i d tutlayt tayemmat. Deg l'enseignement, mbeɛd des langues maternelles, la langue comme la nôtre, tamaziɣt anda, mi ara twaliḍ sur le plan linguistique d acu yellan, il y a ce qu'on appelle l'enseignement des langues polynomiques. L'enseignement polynomique, ayen umi neqqar deg l'enseignement polynomique. Donc, taqbaylit, tacawit, tamẓabit, tacelḥit, truḥ takin, d yiwen uẓar. Meɛna tura, azekka nesselmed aẓar-nni, ad nraju ayeqqar ad nuɣal ɣer uẓar, neɣ ad nesselmed ayen yellan yakan, wa nteddu. D wa i d l'enseignement polynomique. L'enseignement polynomique, d ayen yellan ass-a ara nesselmed taqbaylit, ad slemden taqbaylit, yerna tura balak ahat ad d-nban daɣen autonomie, indépendance. Ara, yella win i s-yennan tamaziɣt de Kabylie, tamaziɣt de Chaouia, tamaziɣt de, voilà. Donc, yal yiwen ad iselmed ayla-s yakan. Ad iselmed ayla-s yakan. Sin akin mi ara nezger taqsiṭ-ayi n la graphie, wellah ar jamais sliɣ-as. Ur ẓriɣ ara d'ailleurs ma yella tfaqem neɣ ur tfaqem ara. Les départements, jamais nnan-as s wacu ara teslemdem, s wanwa asekkil ara teslemdem. Yella département i sen-d-nnan akka? Teddez, tebrez, tedda ar zdat dayen. Ba, ass-ayi, ameslay mi ara yegget akka tura, nekkni ɣur-neɣ, il y a une pratique séculaire, ayen i qqaren akken leqrun d leqrun. Nedda yes. Ass-ayi nekkni iselmaden, selmaden s tlaṭinit. Llan ala 14 yiselmaden, iselmaden s taɛrabt, yerna d aḥettem fell-asen bac ad titularizin. Iselmaden, ana deg leǧwayeh n Batna, llan ala sebɛa ixeddmen s tfinaɣ deg leǧwayeh-nni n Tamenrast. Wiyaḍ akk, ilaq ad neḥṣu 2757 n yiselmaden i yellan deg tmaziɣt, llan 240 ɛla berra n tmurt n Leqbayel, d Leqbayel. 240 ɛla berra n tmurt n Leqbayel, d Leqbayel. Widak ffɣen-d deg tesdawiyin waqil. Tasdawit n Bwira, Tizi, Batna, ula d Batna nwala, ssufuɣen-d. Yerna mazal, yeɛni, waqil aseggas amezwaru. Widak akk s tlaṭinit i ɣran. Donc, nekkni d acu d-neqqar deg taluft-ayi n tlaṭinit? Nwi-d abrid yis, nɛedda. Tura nekkni ɣur-neɣ tamacint-nneɣ teqleɛ. Zedɛiwdeɣ. Teddimari, win yeddan yedda, win ur yedda ara ad iraju deg ufaggu aneggaru, wissen ara yuqar as-d-ilḥeq. Nekkni tamaziɣt, dayen, nura-tt s tlaṭinit. Ulac awal fell-as. Akken i nettuɣal ar wawal, akken i ara ad yezzi wawal, akken ara ad neǧǧ yiwet am Naɛima Ṣalḥi, tayaziḍt-nni n At Belqasem, ad d-tettmeslay fell-aneɣ. Tefra. D acu ara d-iniɣ, d tidet. Ki sɛiɣ iselmaden, mi ara d-ffɣen deg tesdawit, mi ara d-awḍen ar uɣerbaz, yella ayen i d-ttafen lxilaf. Lxilaf-ayi, cukkeɣ, mačči deg uɣerbaz d tesdawit i yella, yella gar tesdawiyin yakan yellan ass-a. Meɛna ilaq ad neḥṣu yiwet n tira i nettaru. Yiwet n tira i nettaru. Ahat le profil de sortie, xaṭer ass-a, win i d-iffɣen s la licence, win i d-iffɣen s le master, il n'est pas formé pour être enseignant. Ur ilaq ara ad neskiddeb. Il est formé pour faire de la recherche. Il est licencié, master, les apprentis chercheurs, i sen-qqaren anda nniḍen. Donc, il n'est pas formé pour être enseignant. La formation-nni tettili umbeɛd deg unnar, wa d les inspecteurs, wa d les formations i ixeddem le ministère. Ulac lfiraq. Lla lfiraq, ya Rebbi, zemreɣ ad t-id-iniɣ, drus akya. Drus akya. Ahat, mi ara d-teffɣeḍ akken deg tesdawit, tettwaliḍ yella lfiraq, xaṭer mačči surtout le plan didactique et pédagogique i teɣriḍ. Ulac la formation-nni psychopédagogique. D agzam i ngezzem. Deg umawal, amawal, taluft-ayi umawal, tura yewwi-d awal fell-as gma-tneɣ Racid. Win yenwan yessen ad d-isuffeɣ, ad d-ijbed yiwen n wawal deg lǧib, ad k-d-ini akka i neqqar, akka i teḍra tura, mačči ala deg uselmed, ruḥ ar tilivizyu. Send iḍelli ɣriɣ Saɛid Cemmax, ad ikker, l'exemple-nni d-ifka, yesteqsa, salut ma poule. Yenna-yas s teqbaylit amek, yenna-yas azul a tayaziḍt-iw. C'est un exemple. Yeɛni anda i nettwali, anda i neqqel nettwali tamaziɣt-nni, et pourtant d iselmaden n tmaziɣt. Yenna-yak ttqeṣṣireɣ d iselmaden. Ixdem-it-id deg Facebook, ɣremt dinna ad tafemt ixdem-it-id. Ça nous donne des idées akka, parce que daɣen, il y a une formation, ṣṣbeḥ-agi i d-nniɣ, il y a 26 ans. Deg mi ldin les départements, il y a lieu de faire un bilan. Widak ay d-itteffɣen ttarran à l'enseignement. Pour le moment, à l'enseignement, ar uselmed i yellan. Ahat llan kra les modules ara ineqsen, llan kra les modules ara yernun. Il faut préparer le licencié d le master-nni i wakken ad ixdem. Ma yella mazal ur nwiḍ ara ar zdat, d taluft nniḍen. Meɛna ad neǧǧ akka tilufa ur laqent ara, mais d acu ad wen-d-iniɣ ur skiddibeɣ, nekki, semmeḥ-iyi Racid, mais ad tt-id-iniɣ. Iselmaden n tesdawit, mačči d tiɣrit, ha? Illa, mačči d, mi neqqar tiɣrit. Tiɣrit d ufus. Ala, ala. Tiɣrit s ufus. Yah. Mačči d tiyita. Takadimit-ayi n twaɣit i bɣan ad d-sersen akka ɣef uqerray n tmaziɣt. Anwa izemren ass-a ad d-yessum, ça s'est fait dans tous les pays du monde, hein. Deg Haïti, la langue créole, akka i s-xedmen. Corse, c'est le même cas. Deg Legliz, la langue corse, écossaise, c'est le même cas. L'académie qui propose une loi. Déjà, c'est les universitaires, c'est les scientifiques. Il y a lieu de, nniɣ-asen, walaɣ-ten, hedreɣ-asen, xedmet une journée d'études. Ffɣem-d avec un document. Ata amek ilaq ad tili l'académie. C'est une journée d'études. D l'université i tt-ixedmen s yisem n ddula n Lezzayer, mi ara nexdem ǧamiɛat Biǧaya, illa ddawla lǧazairiya. Xedmet, proposit-d, serset-d, tixret-as i nniya ad tt-nwali. Anda i tella nniya? Rien n'a été fait. Ur ẓriɣ ara, bon, mačči, ad nraǧu, tura ɣur-neɣ lexmis iɛeddan, la copie-nni, la loi organique n l'académie. Fkan-tt i le gouvernement, aṭas ur neẓri ara. Fkan-tt i le gouvernement, anwa i tt-id-ixedmen, anwa i tt-id-iɛerken, Allah yiwen ma yeẓra. Bon, llan ismawen, ah. Mais anwa, yiwen umilitant ur illi. Mbeɛd alma tḥuza-yaɣ, teṭra-yaɣ, ad d-nekker daɣen. C'est le même cas daɣen ass-a. La loi d'orientation sur l'éducation, tura nessaweḍ nxeddem-d arbaɛ akken. Il y a eu une proposition ad s-kksen tinna facultatif. Xaṭer d lekdeb, ad tili généralisation, mais la mačči obligatoire. Tura bɣan ad sɛeddin, iwet ul deg yiger-nni n claṭa, deg yiger-nni n ẓruḍya, yernu ur itett ara, leɛnaya Rebbi. D lekdeb. Ma yella tebɣiḍ généralisation, le gage de la bonne volonté du pouvoir, ad tekkseḍ l'obligation qbel. Ilaq ad tili obligatoire, anda i yella uqcic ad iɣer, anda i yella uselmad ad iɣer, ad isɣer. Atan tdipuzi daɣen, lexmis iɛeddan, nettɛassa i uqar ad tesɛeddin deg l'APN, deg le Parlement. Ad nwali daɣen ma tella nniya neɣ xaṭi. Mais tayi d taluft n les députés. Mais taluft n les scientifiques, amzun ur ẓriɣ ara. Umbeɛd ma ulac les scientifiques, ad d-ikker le militant ad yexdem, d ayen yeḍran d akka annect-a. As-qqaren mačči akken. Je pense, taluft, le politique écoute le scientifique. Deg tmura iqewmen. Le scientifique propose, le politique crée un rapport de force. D wid le politique. Ilaq ad sɛuɣ le rapport de force i wakken ayen i d-nnan le scientifique-ayi, awal aneggar ɣef le MCB, ur ẓriɣ ara mni t-id-innan. Iruḥ. Iruḥ. Alors l'histoire, ilaq ad nẓer yiwet n taluft. L'histoire est aux historiens, d nutni ara d-yarun l'histoire. Le politique i nella akka nekkni d ayini, le militant i lliɣ akka, mi ara ttwaliɣ l'histoire, ttwaliɣ s la vision politique-nni-inu. Donc ad d-meslayeɣ sur le plan historique, meɛna s tmuɣli-inu, ass-a win yellan deg le FFS deg useggas n 95, ur d-iqqar ara le MCB commission yeɣleḍ. Kif kif win yellan deg le MCB en coordination deg 95, c'est une vision. Mais l'historien, i d-ixdem l'historien, l'étude scientifique d wa. Donc ur ilaq ara, Dda Ɛli, Dda Yeḥya Ɛli, Racid Ɛli Yeḥya, c'est le même cas. C'est un politique avant qu'il soit un historien. C'est un homme qui a été vivant, présent, vécu, qui a vécu la période. Mais il a une vision politique. Amennuɣ, leɛmer t-yeqqel umennuɣ ɣer deffir. Semḥet-iyi, balak je vous contrarie. Nekki umneɣ amennuɣ iteddu ɣer zdat. D les centres d'intérêt i ibeddlen. Est-ce que amennuɣ-nneɣ tura ad t-nadapti, ad yili adapté à ce centre d'intérêt? Iḍelli neqqar l'officialisation de la langue amazigh, Ass-a tamaziɣt, elle est officielle. Est-ce que tura nekkni deg le combat neqqar ilaq ad tili officielle? Elle est officielle. Il faut pas. Ata, je regrette mi ara d-yini yiwen amennuɣ yedda ar zdat. Au contraire. Ass-a, lukan ad tekcem ar iɣerbazen, ad tafem leḥyuḍ s tmaziɣt. Uran-ten s tmaziɣt zdaxel. Zdaxel tineɣriyin-nni, ad tafem ismawen n warrac s tmaziɣt, ad tafem d wayen d amennuɣ-nneɣ ɣef akka i d-nekker. Ass-a tura, mi ara tettwaliḍ les acquis, yennayer, c'est un acquis, yedda ar zdat umennuɣ. Meɛna, ass-a tura mi d-newwi annect-a, mi d-neqleɛ annect-a, d acu ara nexdem nekkni? D wid le combat, d wid la réflexion ilaq ad yili. Waqila le 11 décembre-nni iɛeddan, asmi d-ffɣen isdawanen, les étudiants de la société civile, waqila yiwen ur yumin ad d-teffeɣ. Eh ben, teffeɣ-d. Amennuɣ mazal yettkemmil. Yettkemmil, Allah, Allah. Yettkemmil, wa ad ikemmel. D acu ara ibeddlen kan ɣef wacu ara nennaɣ tura ass-a? À nous de définir les revendications, de réactualiser les revendications. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ǧamal Xlufi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Mass Aǧɛuṭ akked Mass Zirem. Lweqt i d-hmeɣ-d, alors, ad nfak kan dagi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kunwi i iḥeḍren dagi. Le combat pour la langue amazigh ur iḥebbes ara dagi kan, il ne cessera jamais. Ḥaca ma nezmer tuɣal tmaziɣt une langue de science, une langue de civilisation et de notre culture. Alors, uqbel nfak, ad ɛerḍeɣ i Ḥamid Uɣris, secrétaire général du club scientifique Tumast, ad d-yefk les conférenciers un tableau d'honneur.